Salamo e lima. O le tatalo a ta vita, e le fia sila fia i ova o e angsala. Ma le usu pese i fangu o le salamo a ta vita. Ia o vai, ia e whaafafonga mai ia upu. Ia e sila fia mai le o i o lo uloto. Lo utupue, ma lo uatua. Ia e whaafafonga mai le leo la ualanga. Awa u te talo atu i a te ui. Ia o vai, e whaafafonga ina e oelo u leo i le tai au. O le tai au o te sauni atu ai la u te talo i a te ui. Ma o vaavai. Awa o oe, e te le se atua e fia i le ami o le anga. E le mau whaatasi ma oele ua whai mea le anga. E le tutu i o luma o e whaamau o lulunga. Ua e ino ia i lanto uma o e whai ami o le anga. E whano i ante oe o e tala pipelo. E matua ino sia i ova le tangata ua toto lima ma le tau ole ole. Ai peita i au nei. O le tele o lo alofa o te alu atu ai i lo fale. O te ifo i lo malu pa ia ma le matau i a te oi. Ia o vai. Ia e tai mai i a te au i la ua miotonu. Ona oe ita mai i a te au. Ia e whaasao i o uluma lo wala. Awa e le aise whaamaoni o lanto lau mutu. O lanto loto foi. Ua matua leanga. Ua se tuunga mau ua whaamanga o lanto whaa i. Ua wha ole i lanto i o lanto lau whaiva. Le atu wae. Ia e whaasalaina i lantou. Ia pa uu i lantou i a lantou lava tau pulenga. Ia e tuli e sea i lantou ona o le tele o lantou solitu la fono. Awa ua lantou fo vale i ante oe. A ia fia i lantou uma o e whaatuatua i ante oe. Ia lantou alalanga fia e whaavavau. Awa e te whaamamaluina i lantou. Ia oli foi i ante oe o e anolofa i lo suafa. Awa o oe, i o vai, e te whaamanuia i le ua miotonu. E puipuia o ia e oe i le alofa. E pei o le tali pupuni.